slime nuevo. Pedacito de slime. Miren, chicos, tiene un Pikachu acá que está difícil de sacar, pero ya lo sacamos. Acá está y se puede usar como llavero. Después voy a poner una cadenita y usarlo como llavero. Y miren. Miren, si tienen algunos ahí así como que se rompe, puede ser que es porque lo hacen muy rápido. Porque miren ese, si lo hacen muy rápido, se rompe, pero lo tienen que hacer lento, miren. Y ahí se estira un montón. ¡Chao!